zoo txog rau ib tsoom mloog thiab saib sawv daws, zoo siab tos txais nej los koom kuv mloog xov xwm nyob rau kuv tshooj YouTube Hmoob Daily News. Peb los sib ntsib rau hnub no kuv yuav los muab ib qho xov xwm tham txog ib lub nkoj poob nyob rau teb chaws Mexico. Lub nkoj yam thauj neeg xais kas npis Aero Mexico nrog rau cov neeg caij 110 leej tau ya tsaws los tsoo rau hauv av ntawm thaj tsam Phaj Kas hauv teb chaws Mexico. Kuj yog muaj hmoo kawg tsis muaj ib leeg twg uas tau tag lub neej txoj sia, tiam sis muaj cov neeg raug mob yog 85 leeg. Xov xwm txawv teb chaws nyob ntawm lub nroog Durango teb chaws Mexico hnub tim 31 lub 7 hli ntuj xyoo 2017 no tau hais paub hais tias nyob rau xam nav nas uas yog thiv thaiv phuas las moos los yog tias pej xeem Hees Las Durango uas yog teeb tsa nyob rau phav tawb ntawm teb chaws Mexico tau tshaj xo tau paub hais tias tau tshwm sim muaj ib lub nkoj ya tau poob uas yog AM 2431 xais kas npis Aero Mexico uas yog xais kas npis Hees Xaj uas tau siv lub nkoj ya Embraer 190 nrog rau cov caij tag nrho yog 97 leej thiab cov tsav yog plaub leeg, tau nqis tsoo rau hauv av uas yog deb rau ntawm tshav nyuj hoom Nas Nas Xaj Guadalupe Victoria International kwv yees li 10 kilomev. Tom qab uas lub nkoj tau ya mus ntawm tshav nyuj hoom tau tsis ntev nyob rau ntawm thaum yav tsaus ntuj hnub vas nas khas raws li sij hawm thoob thim. Ua ke no nuj kub phais kuj tau maj ceev nrooj mus rau ntawm qhov chaw uas lub nyuj hoom no tau poob yam sai li sai tau, txhawm rau hais tias yuav tau mus pab cov neeg uas nyob rau hauv lub nkoj kom tau tawm los thiab tau soj ntsuam tias seb puas muaj cov neeg mob tsawg leej. Yog li ntawd thiaj paub tau hais tias cov neeg raug mob yog 85 leej, ho 37 leej yog tau mus hav xam los yog tias tau mus kho nyob rau tim tsev kho mob tiam sis kuj tsis raug mob li cas thiab. Dhau ntawd nyob rau ntawm qee thaj tsam los yog tias qee qhov nyob rau lub nkoj ntawd kuj tau muaj hluav taws cig kub hnyiab tab sis cov tub ceev xwm los yog tias cov neeg ua hauj lwm saib xyuas ntawd kuj xam maj los yog tias muaj peev xwm muab tua tau lawm. Qhov teeb meem uas lub nkoj poob no kuj tseem tsis tau paub kuv pais xam hej hais tias yog vim li cas tiag. Lub nkoj no yog yuav ya mus rau nab khos Mexico City tom qab uas tau ya tsaws xub xeem. Lub nkoj no yog muaj cov tuam txhab xws li Koom tuam txhab Aeroportuario Central Norte yog cov uas tau nqis peev nyob rau xab nam npis Guadalupe Victoria. Lawv tau teeb qhob xu mus los yog tias xav mus xwb hais tias lub nkoj no tau ho poob vim rau qhov tias thaum lub sij hawm ntawd mas kuj yog tej huab cua tej tsis zoo, yog li ntawd thiaj li tau ya mus tsaws xub xeem nyob rau hauv nruab av. Yog li ntawd kuv los muaj xov xwm los ntsib peb no xwb, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim video los yog tias lwm daim xov xwm. Es tom qab no foom ib lo lus zoo kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.